se sei scavato ancora o sempre di più o cazzo diavolo dagli di più mincharella oh sei sotto anche il tesoro dei pirati cazzo ah fallo piano come ho fatto io appoggi e poi si esce allora e anch'io non siamo abituati no di lì ti scivola figaro eh perché vedi il coso ma scivola ma dov'è il coso? ma dov'è il coso? è dentro è dentro il cibo dai fate di qua no lui lo fa di lì sicuro guarda che ti salta addosso guarda che ti salta addosso no ma no perché mi sono fermato ma sono continuo ma a me mi fa paura sempre quando vedo l'angolo sotto ma dai se lo diamo via se lo diamo via non ti fermo neanche e tu fatti tu fatti lì ci sono due metri eh figaro cioè forse vediamo a che buco che ha fatto pressione eh figaro cazzo guanneghi eh fonda eh oggi no ma tagliamo il ramo sì tagliamo quella lì possiamo anche girarci intorno no riso qua a me a me è bravo esatto perché scivolo lì perché hai messo male lì sì ma noi ci giriamo intorno è una sega c'è una sega